Mông anai dŏ ayŏng adơi gơmơi bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ, gơmơi kiăng pơđung tơlơi yăt lĕ, tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan. Ră anai tơ ñu rŭng ai, anăp anai yua dah ta ƀuh lĕ, blan 11 anai arăng kiăng iâu ñu pơ anih, Thụy Sĩ ñu nao wơ̆t dih. Yua anŭn arăng iâu tơ ñu lĕ, mrô sa kơt ta ƀuh, arăng iâu tơ ñu lĕ, arăng kiăng tui duah sem tơña kơ bruă rŭng răng ƀơi anih kring Dak Lak. Hmâo pơtuh pơphao dua anih, boh trụ sở. Kơ tơlơi anŭn, lăm lơ 11 blan 6 anŭn lĕ, ră anai tui hăng kiaŏ tui kơ luật Đảng Cộng sản ñu pô, ñu kiăng ăn tơ abih yơh, sơkai vô bình thường anai yơh. Tui ih ƀuh kâo kiăng tơña ih wa. Wa ñu, yua hiư̆m pă lĕ, ñu kiăng pơrai hĭ ană ƀuôn sang ta, ñu ƀu thâo krăn ôh hă, kơ bruă, kơ tương lai, kơ lŏn čar ñu pô, ñu pơdjai pô phŭn pô lŏn. Ih pơblang pơ ană ƀuôn sang ta thâo. Tŏ anŭn snei wa ñu. Ih ñu snăn tam yơh. Si ñu čang lĕ ñu pia tŏ cái gai mắt trong xã hội ñu lah. Drei yơh jing roh hăng ñu mtam yơh. Djai hĭ djai drei anŭn tăm ñu ih năng ih ôn hòa yơh. Lĕ ñu mĭn ñu anŭn. Suaih ai tiê yơh. Snei ñu čang bi mdjai jih tăm drei. Ƀiădah Yuan lĕ ih nên ñu arăng. Drei ƀuh mơ̆ng dê ôh sĕ si Israel lah hrơi anai yơh. Si ngă drei ƀuh. Mi lâo nao. Leh Joe Biden nao leh pô, drei ƀuh leh Anh. Rishi Sunak nao. Dua čô Anh hăng Mi anŭn. Hlơi pô lŏ srăng tui, ih ƀuh yơh. Leh anŭn drei ƀuh Israel hrơi anai si ngă, mơ̆ng dê ôh plĕ bom djai tuh ih ƀuh wơ̆t đai pĭ ngă djai jih. Ya ngă. Ñu pia vô nhân đạo Hamas ngă, mơ̆ hmâo lŏ uêñ kơ quốc tế, mơ̆ hmâo lŏ dlăng kơ Israel ngă yơh mơnah ih ƀuh čô djai ƀuh yơh. Snăn djŏ snăn ôh răm blah ngă. Ñu pia anŭn yơh klă tơlơi khủng bố, snăn mơ̆ Yuan čang kơ drei. Djai jih tàn sát jih. Ƀiădah kơ gŭ tơ anŭn si ngă, hmâo pô lač kơ ñu. Anŭn yơh. Tơdah ih hành quyết jih jang 82 čô anai, ñu srăng kơbiă hrơi ƀâo ƀâo ñu hlŏng tuh tăm čar Việt Nam. Snăn ñu ngưng yơh jai. Sa, dua lĕ, arăng srăng phat kơđi đầu tiên kơ tơlơi ñu ngă jhat kơ drei, ih lâo hĭn tơlơi đaŏ. Tui si kâo thâo. Tơlơi đaŏ anai lĕ arăng srăng phat tơ anăp anai, hrơi 29 mlan 11. Hrơi 30 mlan 11, thŭn 2023. Ya ngă. Kơ tơlơi đaŏ, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn. Snăn drei ƀuh si ngă. Kơmô kơ tơlơi anŭn. Wa ñu kơmô. Leh jih jang tơlơi anŭn. Ñu amâo hmâo tŭ ư ôh, si ñu srăng ngă, ñu srăng nao kơ lam yơh. Anŭn jing drei ƀuh, kơnuk kơna klin anai. Ñu mơ̆ ư, djăp mta tơlơi. Snăn. Anŭn jing tơlơi đaŏ ih lâo hĭn. Tơlơi đaŏ anai. Jih jang arăng mkra kơnơ̆ng đặc biệt ană Đêga jih jang drei. Ya ngă. Arăng mkra drei ñu pia rõ ràng mơ̆ hmâo tơlơi ngiê tơlơi đaŏ anai. Drei ƀuh si ngă. Tơlơi mơ̆ hmâo tơlơi ngiê tơlơi đaŏ. Ih pŭm ƀuôn yă ñu mă krư̆ anai. Khua pô pơtô ih pŭm ƀuôn yă, ƀuôn Kơmiên, xã Ia Drông, tỉnh Đắk Lắk. Lĕ ih krĕč ƀuôn yă, khua pô pơtô ih krĕč ƀuôn yă. Ƀuôn Čuôr Kơnia, xã Ia Ƀar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk. Leh anŭn, khua pô pơtô Nai Blang, ƀuôn Pưng B, xã Ia Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, ñu mă krư̆. Leh ih Vô Niê, ih Min Ksor, ih Azik, lu mơnuih mơkăn đa. Snăn yơh arăng srăng mkra tơ anăp anai. Adôk ƀiă đôč adôk. Mơ̆ hmâo sa mlan ôh. Snăn yơh, adŭn ai srăng mkra, ti Geneva. Geneva, Thụy Sĩ. Snăn, kơ gŭ tơ anŭn tơ anŏ, ăt lŏ mkra dơ̆ng mơ̆. Anŭn yơh kơ tơlơi ñu mơnah blah ñu pia kơđi čar anŭn. Hrơi 11 mlan 6, snăn arăng lŏ đoh kơnuk kơna Yuan klin dơ̆ng. Ti Geneva. Anŭn yơh, tơlơi ñu mơnah mdjai, ană Đêga jih jang jing mơnuih pô lŏn. Ti mlan 4 thŭn 2024 anai. Ti anŏ ñu nao, ti anŏ ñu đĕč, Yuan klin msĕ snăn wa ñu. Snăn yơh, ih kâo drei ƀuh. Drei thâo. Boh kŏ Yuan hŏng boh kŏ cộng đồng quốc tế, hŏng Liên Hiệp Quốc, mơ̆ hmâo prŏng boh kŏ ñu ôh. Anŭn yơh. Prŏng boh kŏ Yuan. Ñu čang, mơ̆ prŏng ñu ôh, prŏng boh kŏ arăng. Hâo arăng mơ̆, anŭn yơh. Hâo arăng mơ̆, bruă arăng mơ̆, ñu amâo hmâo ôh. Kơnơ̆ng mă drei đôč. Arăng plơi hă ai jing. Lăp rap tŭ sô arăng jing. Yơh lĕ. Kơnơ̆ng hâo drei anai đôč, ñu làm mưa làm gió Yuan lač. Hŏng cộng đồng quốc tế ñu mơ̆ thâo ôh. Ñu mơ̆ hmâo mơneč ôh. Kru jơ̆ng rai bat ñu kăn hmâo lei. Msĕ snăn. Ñu pia ñu sĕ đai mơnŭ mơda anŭn arăng gơ̆t lăng. Tơdah ih tiŏ ih dih anŭn juă đe ih prôč. Arăng kơ mơ̆ tiŏ ôh. Snăn yơh, ti anăp anai mlan 11. Arăng srăng mkra tơlơi đaŏ. Leh anŭn hal tuč arăng srăng mkra tơlơi ñu mơnah mdjai drei hrơi 11 mlan 6, ih ƀuh yơh. Snăn tơlơi mkra anai, tơdah mkra ti ala čar Việt Nam sĭt nik Yuăn bi mdjiê jih yơh. Drei ƀuh leh. 201, 204, 208. Yuăn lĕ không thấm vào đâu cả. Mâo mâo mkra ôh. Snăn anai kơ tơlơi mâo mkra anai yơh, ană Đêga čư̆ čhiăng drei. Lŏn čih lĕ mă tơlơi đaŏ mâo mâo tơlơi ngiê, tơdah đaŏ anŭn mă krư̆ mơ̆ hĭ krĕč ƀun yă kơ anai blang kơ, ih pum ƀun yă kơ ƀuh yơh. Anŭn yơh lač tơlơi đaŏ yơh, tơlơi đaŏ ih ngiê ƀôdah mă krư̆. Bi sang lĕ sang amai ti ƀuôn, drei ƀuh ƀuôn lĕ bê gơ̆ ană čăm, ană čuk hĕ. Ih ƀuh yơh. Leh anŭn ti ƀuôn Ngoan Ia Hô Krông Năng gơ̆. Leh ti amai dŏ să Čư̆ Nĕ dih, Krông Ƀŭk, Đắk Lắk gơ̆. Leh anŭn ti ƀuôn Čuôr Krông Bông gơ̆. Leh hlŏng ti ƀuôn Iam Tă mơ̆, kơnhal tuč ñu čuk. Si ngă jing, hruê anai, lŏ čăm dơ̆ng mơ̆, ti ƀuôn Čuôr Kăp. Ih ƀuh yơh. Snăn jih jang tơlơi Yuăn klin ngă, ană Đêga čư̆ čhiăng mâo dưi gưt ôh. Mă er mlam năm nah yơh wa ñu. Či kơ năm ai ñu. Mâo dưi gưt ôh. Snăn lĕ jih jang tơlơi mnah anŭn. Si ngă. Leh Yuăn klin lač drei mâo jhŏng wa ñu. Anŭn ñu pia. Si ngă. Gửi thông điệp cho thế giới biết. Khăn Đêga, khăn Fulro năm nah Yuăn. Ih ƀuh yơh. Hlâo năm nah đăng rup hiam. Đăng jih, mâo lŏ mdăp ôh, mtĕp yơh. Mâo lŏ mdăp ôh. Đĭ yơh, dua boh să leh, mơ̆ mnah leh. Jih leh kơ leh. Ih ƀuh yơh. Klă tơlơi khăn yang ƀuôn Fulro čŏng tang mâo mâo luar ôh. Mâo huĭ kơ djai ôh, ƀuôn sang ah. Găp anai jơpul ah. Djŏ leh. Si ngă, brei ala čar rŏng lŏn thâo. Arăng thâo kơ arăng mkra. Snăn hruê anai si drei ƀuh, drei ƀuh hĕ wa ñu ih kâo. Snăn drei ƀuh leh, ih hlâo hĭn kơ anŭn tuôn ai lač. Brei ih bi wĭt lŏn ană Đêga čư̆ čhiăng jing mnuih pô lŏn. Ngày 27 tháng 7 ƀuh yơh. Brei ih bi mpŭ kơ ñu. Ñu lač mâo mâo pô lŏn ôh ñu lač. Kơnơ̆ng ñu yơh, lŏn ñu yơh, ñu thâo ngă lŏn, ih ƀuh yơh. Ƀu djơ̆ ta, ƀu djơ̆ kăn djơ̆ mnuih ƀu Yuăn bản địa mơ̆ ñu lač. Mâo djơ̆ ôh, ñu djơ̆, ñu dơ̆ng mơ̆ng Trung Quốc, dơ̆ng mơ̆ng Mông Cổ dih ñu djơ̆. Yuăn anai djơ̆, drei mâo djơ̆ ôh. Yuăn anai djơ̆, ñu lač ñu djơ̆. Mâo ôh ñu lač. Sĭt drei ƀuh mâo mâo, mâo mâo. Ƀiădah hruê anai ti Geneva, ta nao ti Geneva wa ñu. Snăn yơh, jih tơlơi nao drei kăp dlăng. Tơdah Yuăn klin ñu kăn lŏ kơdŭn leh mơ̆. Si ih dôk pơmĭn kơ tơlơi anŭn, ñu kăn lŏ bi leh leh mơ̆. Năng ai ñu si ih ƀuh. Kiăng ta kơ ƀuh anai wa ñu. Kiăng tơdah nao ƀơi anŭn ƀu jing ƀu jing anai, Thụy Sĩ Geneva dih, ƀing čar Prang, čar Mi, bật đèn xanh kơ ta yơh. Mông anŭn ñu bật đèn xanh kơ ta lah, mông anŭn ană dam, ană dra, čô čĕ ta wơ̆t ta mơ̆ng Thái anai. Sẵn sàng yơh. Nao yơh. Nao yơh. Ok. Ƀuh yơh. Tơnŭn mông anŭn yơh, miêt wa khua mduôn ană ai ñu msĕ Israel yơh drei. Bật đèn xanh nao yơh. Yơh dôk ngă. Mdih anŭn ñu lač kơ pô anŭn súng xịn ñu lač lah. Phao siam ñu lač. Ñu mưč phao er mlam brŭ. Phao brŭ mơ̆ng tô ñu lač. Tơdah gơ̆ djai mơ̆ ñu. Tơpăn čô ƀuh yơh. Lŏ anai lĕ phao siam. Ñu huĭ mơ̆. Lŏ anai kâo hưn ih hlâo hŏ, găp anai jơpul phao siam ih lŏ anai. Ih lĕ anai, kâo lĕ dlăng. Ih lĕ dlăng, ih đôč, ih mơ̆n năm lĕ dlăng, arăng ơi, tŏ ayŏng adơi mơi lĕ anai. Ih mơ̆, mơi lĕ dŏ, brei ih mơ̆ đôč. Brei lĕ, ih mơ̆ đôč, đăm ih lĕ arăng hŏ, đa rơmă mơi gơ̆. Lŏ anai phao siam ih lŏ anai. Yang ngă, ñu mâo bi leh ôh. Phao siam yơh, wăt mơi yơh. Ñu ƀu hmâo thỏa hiệp hăng ană ƀuôn sang ană mông anai yơh. Kâo yơh nao, wa yơh nao, mơi yơh, mă ču yơh, mơi mă sơn yơh, tlâo pă čô mơi nao yơh ană ai ñu. Phao siam yơh lŏ anai hŏ. Kơ pă tỉnh lĕ anai. Pă tỉnh lĕ anai. Kơ ču ƀu tỉnh, kơ ču čô. Ču čô, kuing dơ̆ng. Kuing dơ̆ng. Pher dơ̆ng. Pher dơ̆ng. Rôn dơ̆ng. Nao jih jang. Nao wĭ pih hă. Kơ ču ƀĕ phao, mơi ƀuh yơh. Lĕ yơh, phao mrâo yơh nao. Ih răng yơh Yuăn nao. Kăl sŏng ih kơdloh mơ̆ đăm lač ôh, drôm jơ̆ng mơ̆ kăl sŏng kơdloh mơ̆ mlŏ ih đuaĭ. Anŭn yơh jih jang tơlơi anŭn ñu mơ̆ tui ôh wa. Si ngă. Ñu mâo mâo wĭt ôh. Ñu mâo mâo mkra ôh. Chắc chắn ñu lŏ mtuh yơh dŏ anai. Mtuh yơh. Mtuh anŭn kơ arăng mkra, ih kăp lăng lĕ. Mtuh anŭn kơ tuôn ai ñu trŭn. Yang ngă ñu nao can thiệp yơh. Ƀuh yơh, anai lĕ bước đầu ñu pia. Mở đầu, msĕ si hĕ mở đầu tiên. Anŭn ñu pia gửi thông điệp cho thế giới biết. Ih ƀuh yơh. Jih tơlơi anŭn lĕ drei mnah si tuôn ai lač, si Amêrik lač. Mơ̆ djŏ pơrhat ôh Amêrik lač, ih ƀuh yơh. Snăn bi Yuăn đôč lač kơ drei, Yuăn hải ngoại. Dŏ anai, dah ih ngă tự trị, dưi ñu lač. Dah ih ngă độc lập, ih pơrhat mtam ñu lač. Ih ƀuh yơh. Ñu ih tlaih mơ̆ng ngăn ñu. Anŭn yơh mơi kơ tŭ răng nao kơ găp anai jơpul ah. Miêt wa khua mduôn drei hluai Yuăn. Ih răng hŏ. Yuăn thŭng Yuăn tưr, sĕ miêu anŭn, miêu jŭ, miêu kô̆ ƀăng kuih ai ƀuh yơh. Ñu huĭ tlaih. Ñu brei ih dôk hlăm ngăn ñu yơh. Sĕ si dŏ lŏn lŏ găč anŭn kơ khun ih mâo lĕ kơ khung ñu pŏh anŭn ih dôk anŭn pŏh anŭn ih dôk anŭn yơh. Anŭn yơh jih jang drei mâo mơ̆ ôh. Snăn yơh jih tơlơi anŭn, tơ anăp anai drei kăp dlăng. Arăng srăng mkra. ti Geneva, ti Thụy Sĩ, ka tŭm kră ôh, anai anăk Đêga. Mơ̆ng hlâo dih ka ƀuh ĕ, anai dŏng ƀuh ĕ anai. Leh mơtuh anai ƀuh yơh, msĕ snăn, drei kơblang snăn wa ñu. Tui anŭn ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang ih hmư̆ laih, dua ayŏng adơi kơmơi yơh leh, tơ jih jang bruă ñu ƀu tŭ ư ôh. Ƀôdah nao pơ Thụy Sĩ dih, pô tòa án trọng tài dih ñu kăn ư lĕ mơ̆. Tơlơi anŭn yơh, arăng či pŏk hư brơi bật đèn xanh kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Ră anai abih bang ană ƀuôn sang dŏ čang rơmang kơ tơlơi anŭn. Tơdah ñu khăng, ƀôdah ñu tŭ ư mbĭt amăng trong vòng thŭn anai ta či ƀuh. Hăng tơlơi lĕ kơ lĕ ƀing tơpul, ñu yua tòa án, ƀing tơpul phat kơđi tui kâo. Kiăng lĕ kơ lĕ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña ta Đêga ta wơ̆t pul ƀing ayŏng adơi plơi pla dŏ kơdŏp, lĕ dơ̆ng wơ̆t dŏ hmâo tơlơi rơngai, či čang rơmang tơlơi anai sem lăng. Bơni abih bang ih ƀuôn sang khăp ih. Snăn lač čăk lu.